Tabereng masyarakat tamang kainang Sadarion 25 Desember 2022 tapestahod do pesta bulun ima hatutubu ni Tuhata Yesus Kristusi tahamalatehon balgani asini rohani de mata namanongos anakna nasasadai gabe haluota dohot haluau ni sadok manusia siala balgani rohatai hami akka parhalado hupasahat tamima tuhamu sudena ruas ni huria selamat hari natal madihamu saluhuna didongai asini rohani Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohani de bata amatta dohot parsaoran nito di parbadia mahita saluhuna anggia natalaon mabuan las ni roha dame dohok parsaoran nalam tudasipna ditonga ni huria nang keluarga. Selamat hari Natal manang dihamu sude parhalado di huriaon didongani asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsaoran ni tondi parbadia manang hamu saluhutna anggiat manatal mamboan gogo dohot samangat naim baru mangkubasi huriaon Atong taulopon jala taidehon ma hajujupang ni pesta parningotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus sadarion maredde mahita sian buke de nomor 57 salah satu tolu nunga jupang muse ari pestai. Marhite-hite goarni debata ama, debata na sokal jalan namar mulia. Sito palangit dohot tano dohot nasa isina. Ibana do ama ni Tuhan Yesus, laos ama ni sude akana porsea. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Debatasi tutudo ibana. Na tuat sian banua gidjang. Gabi jolma situtu na mian di tonga-tonga ni hitaon.
ibana do na itahalasson hatutubuna sadarion. Dohot goarni toddi perbadia, toddi ni debata namian di bagasan ngulu ni akka na porsea, dohot di ngulut tabe. Ibana do pangapul na marsak, silehon las ni roha, jala si pasabam roha ni akka na maddate. Amen. Dungi gabe daging mahatay, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jala huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada na sian amai. Gok asiniroha dohot hatuaon, haleluya. Martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Kijang. Madok melihat dohami tuho, ay di basa basokor anakmu na sasadai tuhami, na di pardangolanon. Asa malua hami marhite ibana siat dosa dohot hamatean saliling nililingna. Hu pangidohami matuho, say sodangi marohanami na hulomi, marhite-hite tondi perbadia. Akup ni say parohai mahami, asa huboto hami madok moliate tuho, asa tarapul situtu rohanami dihagogotan, dohot pangujunan marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata sian Joshua bindu 24 ayat 14. Oppe say habiari hamuma Jahoba, jala marsihohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasitongan. Jala paho di batas sileban, akana nioloan ni opumuna di bariba di batang aeki dohot di Mesir. Jala ului hamuma Jahoba, ido sahatna, atong rak mangidugugo mahita tu di bata. Ale Tuhan di bata, say pargogoi mahami, mangulahon nahomba tupatikmi. Amin. Berdiri
Ina jongjong hita nuaeng di mata ni pesta parningotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus sadarion. Tamado taingot jala tapoto ti dosa, hahurangan nang pangalosyot tatu debata. Alani hohom juluhita satokin, dalan manulikiti rohatta. Ale debata amanami na di Banua Gidjang. Di parhotopot hami do balgani holong ni roham di hami. Dilehod do argai di hami. Ima anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagabe haluaot di hami. Dia ma naung hubek kami tuho balos ni. Jot-jot do mabalgahu wari manang janji nami tuho. Hape dak tulus hulau kami. Molo jupang pesta Natal si songonon. Sewedon hami do hulehod di ibana na di awon. Olo sude na di awon. Hape dia ma naung huleo kami tuho Tuhan. Sodada terdapot hami gabe pergabus dia depanmu. Ale Tuhan, seasima roham di hami pardosaon. Ganup jupang pesta Natal si songonon, say weduhon hamido, say naeng haholokku ho ali tuhaki, nang marsak las rohakku ikon lam gandai. Alai aha manahula ami Tuhan, dang huhaholongi hami hosya nazaroha, pikiran nang ate-ate nami, dongan nami pe dang dosod diri nami hubek kami, mula masa pangujunan, parukilan, sitaonon, arsak, nasohobar turohan nami, murado hami madilil, los manudahokko, madao sian tangiyang dohot parsauran di huriam, hasi maroham di hami, pargugoy mahami makaholongi ho dohot dongan nami. Ale Tuhan, mat say burju doho mamasu-masu ngulu nami. Di parena konon, di ulaon si ganupari, di lokodo di hami arta sinamot patsarian na tama, parutunga dot lan na asing na soha guaran nami. Hape, dia maha burjuhon nang huleo kami tuho dohot tuhuriam, balos ni naung hujalo hami na suksuk siakko, molo jupang Natal si songonon. Sayo deo hami do burju neng lehonokku di horo hakinon.
tung naung targuar na burjuma hami di hadapan-Mu Tuhan. Tung naung huleo kami marohanami Tuho. Molotung adong hupeleo kami palian nami pitortuk mai balos ni pasu-pasum na godangi. Hale Tuhan, ajari mahami asa burju mangalehon rohanami, dohot diri nami Tuho. Hamu akadongan, nian asing ni akka naung taparhotopoti, godang dope dosa dohot pangalasiota tu debata, dang tarparjojor hitai sada-sada di arion. Alai tung dia pe dosata di adopan ni debata, barita na uli dihita di pesta taon mandok, gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Baga-baga ni debata di hasesan ni dosata. Songonot do pakaholongi di debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gidjang. Amin. Mari de mahita. Sa
tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di minggutta sadarion, tar surat sian Jesaya bindusia, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, mardida sada panodang nabulon. Nunga di patoropo bangsoy, nunga di padiriho di ibana halalas ni rohan na bulon. Marlas ni roha nasida di jolon ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon di namar bagi taban-taban. Ay nunga di penggoloko auga na ape tu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot licing-licing ni namangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay masok-sok dosogot nasa senjata ni parsita di hatuturan ni tonga-tongan. Rua sapu mudar, gabe si panganon ni api. Ay nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehot tuhita sada anak, papetu abarana dosogot harajaon, jala bahenon na guarna, Si partahi haholongan, si ulu balang di debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. bahen hagagadda ni harajaon dohot hadameon, naso marujung di habangsa ni si Daud, dohot di harajon nai. Pahoton dohot patughon marhite-hite patik dohot hatiguran, olat nion ro di saleleng lelengna, hamuruhon ni Jehovah Zebaot patupahon songoni. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na peopsa. Amen. Tidak komaha porseotai, songon nahi tinagnakon ni dongata sa porseo di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, Ido ama pargogo naso tudosan, na tumupa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tunubuhon ni Maria, naga-begabian si Antoni perbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, natumau nabernit, dipahuman ni 100, namate tapajal doibana dihau pinar silang, na tuatu banol turu tahanom, namulak mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lau hundu tu samun debata Jehovah, amanai pargogo naso tudosani, disi maibana maimuso sogot tanom. Mahumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sadahuria nabadia,
Huria hatopani halang Kristen akan abadia, dohot dia sesan di dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu disogot daging ni halak no mate, dohot dihanguluan asura sudah. Amin. Marede Cor Lansia.
Tabigi matikting ni Huriatta. Titing Huria HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Nomor sada. Nama dohoti permingguan dohot pelayanan di Huria. Jumlah ruas nama dohoti permingguan dohot pelayanan di Huria di bagasan mingguan mulai tanggal 10 Desember 1, tanggal 24 Desember 2022, Bui Mata Bereng di Warta Naung Sah Tuitabe. Nomor 2. Kutipan keputusan rapat. Dalam rangka sosialisasi, kami sampaikan beberapa kutipan dari keputusan rapat Jemaat HKBP Depok 2 pada hari Sabtu 17 Desember 2022 yang dimulai dari pukul 8.30 WIB sampai dengan pukul 16 WIB, yaitu A. Pemekaran sektor. Mulai tahun 2023 untuk meningkatkan kualitas pelayanan sektor, maka sektor-sektor akan dimekarkan. Sektor yang dimekarkan adalah sektor dengan anggota 60 KK ke atas, yaitu sektor 1, sektor 4, sektor 7, sektor 8, dan sektor 9. B. Situa Permahani atau pengembala. Setiap ruas akan dipermahani oleh situa permahani yang keanggotaannya 15 sampai 20 KK disesuaikan dengan jumlah jemaat setiap sektor. C. Persembahan bulanan. Mulai tahun 2023, persembahan atau iuran tahunan jemaat digantikan menjadi persembahan atau iuran bulanan jemaat yang besarannya ditentukan oleh masing-masing keluarga. Keputusan rapat jemaat, gereja akan membuat 10 kategori pilihan dimulai dari yang terendah Rp30.000 per bulan sampai dengan Rp500.000 ke atas. Jemaat akan memilih kategori sesuai dengan kemampuannya. D. Persembahan atau iuran diakoni sosial. Untuk memenuhi kebutuhan diakoni sosial Huria yang anggarannya tahun 2023 mencapai Rp208 juta, maka iuran diakoni sosial per tahun dihapuskan dan diganti menjadi kotak diakoni sosial yang akan kita isi sebelum atau sesudah kebaktian setiap minggu di kotak diakoni sosial yang akan disediakan di 3 tempat, yaitu di gedung utama dan gedung kiri dan kanan. Setiap minggu gereja akan menyediakan amplop diakonia di pintu masuk gereja. Catatan, keputusan rapat jemaat adalah melalui kantong persembahan setiap minggu, tetapi setelah konsultasi dengan tim sentralisasi keuangan untuk menghindari pemotongan 55%, maka diubah dari persembahan menjadi tupak diakoni sosial. Dengan demikian, kantong persembahan tetap 3 kantong, yaitu 1A dan 1B sebelum khotbah dan 2 setelah khotbah. E. Persembahan Natal keluarga. Persembahan Natal keluarga Boydo di Pasahat melalui kantong persembahan ditransfer ke rekening Huria Manang melalui situa sektor. Daftar ni keluarga dicantupkan di bagasan warta di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 tolu. Nomor tolu, rapot situa sektor sada, opat, pitu, walu, dohot sia. Laho menindaklanjuti haputusan ni rapot Huria, taringot tu pemekaran sektor, marhite titingon, pinangidoma tu sude situa na di sektor sada, opat, pitu, walu, dohot sektor sia, laho madohoti rapot di hari Selasa, tanggal 27 Desember 2022 pukul 10 siang WIB, maringanan di konsistori gereja Titingoma sebagai undangan. Nomor 4. Perayaan Natal gabungan ama ina dohot lansia. Robe mahita laho madohoti dohot makalason pesta Natal gabungan ama ina dohot lansia na dipatupa di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 pukul 10 siang WIB, maringanan di gerejaon Natal gabunganon sekaligus
Mames tahun pesta paduaon hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Nomor 5. Pertangyangan akhir tahun 2020. Di Patu Pahuriat do pertangyangan akhir tahun 2022. Di hari Sabtu tanggal 21 Desember 2022 di gereja. Pertangyangan non di Patupa 2 hari imana parjolo dipukul 10 wib berbahasa Indonesia do dipukul 10 sia wib berbahasa Batak. Nomor 6. Pertangyangan keluarga. Pertangyangan pukul 00 di akhir tahun 2022 dohot di awal tahun 2020. Tapatu pada pertangyangan keluarga manang ibadah syukur akhir tahun keluarga di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 pukul 00 wib. Acara di Parade Huria Jalabui mata jalo sian situa sektor tabi. Nomor 7. Ibadah syukur awal tahun 2020. Di Patu Pahuriat ada permingguan di awal tahun 2020 di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020. Permingguan ini di Patupa 2 hari. Songon nasomal ima dipukul sia manogot dohot dipukul 10 wib sore. Nomor 8. Titing ruas namar habot niroa. Nah di hari Kamis 22 Desember 2022 nunga jumulo modding sibutet. Buruni amang Leonardo F. Sinaga inang arisani boru 5 jutak. Sian jalan Majapahit Raya nomor 245. Alaidak danahi dang sanga dope terdiri di Baborhat Huriat do marhite na martangiang di bagas nasida tatangnya koma asa di batana mga puli dohot madongani keluarga na ditinggalon. Nomor sia titing parhepengon. Pemasukan dohot pengeluaran di bagasan minggon. Na parjolo pemasukan tuhuria 25 juta 525.157.800 rupiah. Tu pembangunan kosong. Tu diakoni sosial 8.160.000 rupiah. Tu pusat HKBP 4.233.700 rupiah. Pengumuman sude 30.751.500 rupiah. Pengeluaran tuhuria 31.654.000 rupiah. Tu pembangunan kosong. Tu diakoni sosial 1.700.000 rupiah. Tu pusat HKBP kosong. Pengumuman sude 37.754.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhatama akapeliani nang ulaon di huriaon bain sangap di guarna jalalas niroha di hita ruasna. Akatiting nasoni jahon bui mata jaha di warta nong saha tuita songonima saha ni titing ni huriata di bagasan nasaminggon. Mari di mahita huta papungu pilihan sada A dohot sada B. Umir dopir dop dopir kami
alat musik. Sauditi ayat 2. Ayatul. Auduti ayat 1.
Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marita sudi, selamat Natal marita. Tadado naong malua hita, siyan hatahuton, ay nung ahirasal pube anggo kopeton. Dakuboto nakin mula hubereng akka pardopahata ba pardopahan nagu marlas ni roha do sederion. Alay sotung do adong do pesia tongat-tongat tanwaeng naso masih jalangan dohok dongan na nilebung na. Madok selamat Natal. Banilehom matiki dok majo tunai lebung mi na di julum na di pudimi selamat Natal ma. Ay ngay lilik kita na subuhi masisalangan ito nemi. Ngay liat tuhat tayo tiki masisalangat tiwita tapakke ma. Ay sa tadehon na kaning akka edde natalon, edde naguklas ni rohon. Habe dang masisalangat do pihita. Rap dohok dong ata narilabukta. Muliate ma, tutusahali marasing do pakilala ata, dung masisalangat kita. Sesongon na lubang do pakilalaan. Amangin ang tajalo mahatan ni debata na diturpukon di aris sedarion di pesta Natal taon. Siya na panggilom ni si Johannes. Bidusada ayasada sa hatwa sa plopat. Songonom mahatan ni Tuhani. Dimula na nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai. Jala debata do hatai. Imana saur tu debata di mulanai. Saluhuk nai marhite sian hatai do. Ubahin na majadi. Jaladang adong nangko sada sian naung jadi naso marhite siani. Di bagasan hatai do hanguluan. Laos hanguluan do panodang ni hazol maon. Narodo ibana namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum. Alay dang dijakon nahulumi. Hehedo sahalak sinuru ni debata si Johannes do guarna. Si tidangi do ibana ubayan naro asa di hati dakon panodangi. Anggiat gabe porsia saluhuk na marhite siyan ibana. Dang apala ibana panodangi. Na makatidakon panodangi do tahe. Alay nunga madok ro uzu itu portibion panodang na sitongi. Na manodangi na sa zolma. Di portibiok kiad do ibana. Jala marhite siyan ibana do majadi portibion. Hape dang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hiyan. Gabe dang dijakko nakka na di ibanai ibana. Alay manang piga na majakko ibana. Tusido di leok kwaso asa gabi anak ni debata na sida. Akka na porsea di guarna. Ima akka nasutubu siyan mudar. Manang siyan sakap ni daging, manang siyan sakap ni bawa, tung siya debatado. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada na siyan amai. Gok asini roha, dohot hasitongan. Ima sahakna. Puji Tuhan akka mga kainang remaja na pasubulong rodi sudihita na marpungun waing boy hita sonari mamestahon pesta Natalon diobas partikian na mungkin 2-3 tahun naksalpo ng boy tapakilalahon si songonon. Ra nung aloja to kita na marmestahon pesta Natalon. Ala nung tapestahon Natalima muka siyan minggu at pen sa hatu tiki sonari jala mungkin anong do pianok kita akka nanaing marnatal. Asa boy do honon hiraodo molo di hakabepion hiraodo
puncak ni sude pesta-pesta Natal na tapatupa. Nakpasasitong na malusian segi kalender gerejawi sahat tu minggu Epifania sanon imatanggal 6 Januari guarod dope masa-masa Natal. Sian segi kalender gerejawi. Alay atar maului siya turuhani halak batak. Ay holan tanggal sada, manang tanggal 12 sada, tutau baru nama pikiran na. Anggol siya segi kalender sa sitong na, kalender ni Huria, sahat tu tanggal 6 Januari, masa-masa Natal dobe. Alahudot na kaning nunga matsay godang ra, tapar saulihon akajamita di Natal, alani, memang dak pula gajang binanek pasahaton, marhiti jamitaon. Hulan mamereng pardop pahamunan waeng nong minar-minari, hulala nung nga gabi miya bedi hamun waeng, Jesus na uktubi di rohat tabi. Amen mate. Muli ate makamang, atong mulusong ni, ahama natahalason di pesta Natalon. Natahalason di pesta Natalon, imasongon tema, topik ni mingguta sa daryon, gabi daging mahatay. Firman itu menjadi manusia. Ima nataulupun. Allah menjadi manusia. Dang tarasam las ni roha nasunguni. Hirasodong do zupak kita, puda pangajarion, diaka ugamo nadong di portibion. Allah menjadi manusia. Debata nasokal nasangap natibu alai olo marsaur bahkan mian di tonga-tonga ni Hazol Maun. Iman atahalatson. Gabe daging mahatai, firman itu menjadi manusia. Gabe jolma matuhatai di bagasan diri ni Yesus Kristus. Jadi boy dohonon gabe jolma matuhani rap dohot hita jolma. Bahluas sanot terdudai. Las nyeroha bulud deh. Ketika Tuhan yang mulia Maha Kudus itu mau melawat manusia di tonga-tonga ni jolma. Gabe jolma Tuhani rap dohot jolma. Gabe daging ma tuhatai, gabe rap ma ibana doh jolma. Ido mana didok Immanuel ibana. Do ngattama debata. Jonok situtu nama ibana doh jolma. Dang dawu ibana. Dang transenden ibana. Allah yang jauh. Allah yang sulit dijangkau manusia. Dang ibe. Alai nungagabe Immanuel ibana. Tuhan yang tidak hanya dekat dengan kita, tetapi bersama-sama dengan kita. Alai Immanuel ibana, gabe bui ma dihilala ibana nahinilala ni Hazol Maun. Gabe jolma ibana, gabe daging mahatai, gabe dihilala do nahinilalam. Dihilala ibana ma nahinilala ni Zolmaun. Dipakilalahon ma na dipakilalahon ni Zolma. Luar biasa doi. Allah yang begitu agung, yang tinggi, bisa merasakan apa yang dirasakan oleh manusia. Molota hilalado hacit namale tuhat taipe hiama dihilalaibana na hacit alani namale. Ditikimar puasa ibana. Molota hilala hacit ni namar sirang marhite hamatean nasinirang ni hamatean. Tuhat taipe buima dihilalaibana do hacit situturo namar sirang alani sinirang ni hamatean ubay tangis ibana. Tiki parmate ni sila sarus. Molota hilalado na hatsido na ditadikodongan yang dihianati teman. Kabi buwi ma tong tahilala. Dihilala tu hatai memang
hacikdo na dihianati, hacikdo na ditadikon, ketika dia harus bergumul di Getsemane sendirian, ketika dia harus berkata, ale de bataku buasa tung tadikonom wow. Manang ketika dia dihianati oleh Judas. Jadi molo didok, gabe daging mahatai, firman itu menjadi manusia, gabe dongan nama kilala matuhatai dihita solmon. Dang Tuhan yang jauh bebana, dang Tuhan yang asing. Dia bukan lagi Tuhan yang mengasingkan diri dari manusia, tetapi Tuhan yang ada bersama-sama dengan manusia. Tuhan yang mengambil tempat dalam perjalanan hidup manusia. Imana tahalatso na kamangkainang. Dao ibana na selaon. Jauh. Alay marhiti hatu tubunay. Roy bana siyan hadawan na hati buon nay. Rabdo tita. Sehingga dia menjadi Tuhan yang bisa mengerti apa yang bisa kita mengerti. Sehingga dia menjadi Tuhan yang bisa merasakan apa yang bisa kita rasakan. Sehingga dia menjadi Tuhan yang bisa menghidupi apa yang bisa kita hidupi. Dang holan gabe jolma tuhatte didok. Alay didok nakaning disiya sa plopati. Maringanan di tonga-tonga ni hitaun. Mian, ia berdiam di antara kita. Dang didok disi hidup bersama dengan kita. Alai mian, maringanan di tonga-tonga ni kita. Berdiam bersama dengan kita. Molo adong pengertian na asing dibain hataon antar songonon. Ima kata na dipakai berdiamon ima berkemah. Jadi Allah berkemah dalam kedagingan manusia sebagai manusia. Dang tujabu di patudos alai tu kemah do. Dang didok rupani gabe mian ma ibana di tonga-tonga ni ima bagasta. Alai dok berdiam, berkemah di antara kita, bersama dengan kita. Molo jabu saya dong dope pembatasna. Adong kamar tonga, tu kamar tidur, tu dapur, serong do pakkolangi batasna. Alai molo di kemah, dang adong pembatas ate. Terdas doi sude. Tak pula dong rupani asing ruangan ni lalaumangan, dang adong di kemah soniati. Terdas doi sude, patar doi sude. Lihat kanan, lihat kiri, lihat atas, bawah. Adong ibana. Mangan, minum, ngobrol, dia ada. Dia terlihat dan melihat. Ala songonido, hafal betul do ibana tuhita. Ala rap hita dohot ibana. Jala ibana rap dohot hita. Dia mengenal kita karena dia berdiam bersama dengan kita. Dia mengetahui kebutuhan kita karena dia berdiam bersama dengan kita. Di boto ibana do narikot dihita. Kebutuhan ta alarap do ibana do hotita. Dia diam bersama-sama dengan kita. Maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Dia memahami perasaan kita karena kita berdiam. Mian rap do ibana, ibana rap do hotita. Akai sedo naboy tinggal di kemah. Mulut cahaya rupani bibeli cepat kita do disi ba umumna aka parmahat do naulu tinggal di kemah. Ia soi aka halak roh halak dagang. Ia soi ima serdadu tentara. Ido na tinggal disi. Songonima Tuhani naroi bana gabe jolma, Roma ibana gabe parmahan, na torus marmahani hita, na torus manogu-nogu hita tu aik hangoluan, na torus manogu-nogu hita tu japalan na lomak. Ibana songon halak dagang, halak ro pendatang, nama buan hadameon, nama buan ima akalas ni roha.
rabdo tibana. Ibana songon tentara na terus majagai mangaramoti ngolu ni na porsea jala mabuah kita tungolu na manoktongi. Ima las nirohano bolon si halat sonotta gabe jolma Tuhani mian di tonga-tonga ni jolma gabe dongan makilala ibana di hazol mauta. Immanuel maibana di hita. Tuhan bersama dan menyertai kita, berada bersama-sama dengan kita, memahami kita, memenuhi segala keperluan kita, madongani majaga hita, manogu-nogu hita, tu japalan na lomak, bahkan manogu-nogu hita, tu hanguluan na sorasudai. Amin martang yang maida. Mauliate ma ali Tuhan, naung gabe zolma ho, gabe dongan makilala di hagaliun name, dongan makilala di hazol maun, mauliate ma Tuhan. Dang tarasam balgani holongmu Tuhame, asian hasangapon mi, roho tujolma pardosa na leaon. Asa tu guommu jolma pardosaon tuhanguluan na pinaradem di akkana makaporsiayo. Mauliate mali Tuhan, las situtudo rohanami marulupulup marpesta Natal di hari na balgaon. Di namarningot manaili hami tupuri sa tokkin, diobas doho tiki-tiki na salpui, tung di bagasan biar dohame, hinorhan ni pangotak ni sahit. Ali Tuhan, nunga huidahame, jala hudaihame sonari holongmu, napaluatsok kami marlas ni roha marulupulup, marhiti pesta nami diobason, tung disungguli hodohame, naung gabe daging hatai. Firman itu telah menjadi manusia. Engkau adalah Immanuel doho. Namian di tonga-tonga nami. Nama dongane, mangaramoti, mangatoi ngulu nami. Na mangapuli hami ujumarsak. Na patukko nakkanarikot di bagasan ngulu nami. Na manugu-nugu hami tu japalan na lomak. Manugu-nugu hami tu hanguluan na pinaradem. Atong pasupasuma nang parsaoran nami di bagasan obason nabuy hami marlas roha rabdoho takka keluarga nami bi. Ali Tuhan pasupasuma sa ruas ni huriam nabong at tutonga-tonga ni Zorom di obason di sadok portibion. Pasupasuma karuasmu na di bagasan nakka las ni rohana pasikop ma gohi sempurnakan nakka las ni rohana sida akan namarsak akan namarukil akan namarsitaonon ali Tuhan sehoma manolukko na kalas ni roha pangapulon na siyako marhite hatutu bumi akan dibagasan parsahiton napiak di puduman na dibagas na asima roham sa itopot manasida saunari saya pehon matangammu songok ko marhite suru-suruani na mabaritaho na sa unang mabiyara kaparmahani. Songoni manang todim todi porbadia manopot na sida sunari madok sa unang mabiyar marhatauton na sida. Ay Tuhan narap dohot ibana doho. Tuhan narap dohot na sida na mga toy nang akapergumulan bahkan akaparsahiton. Songonima nang akka manami na nami ruas ni huriam kanang matua kanang marhagaleon pamatang na sa itabaya kagugo na mardapot-dapot hatutubo ni Kristus menyemangati na sida lau manurutson paraningulo papatarhon nakahaporsyaw nakpakirimon marhiti akapartikian na nilehon me Tuhan de batama nami munutunga dong
Siya tonga ni huriamon. Nasotarbait sa marlas ni roha. Hinorhon ni ragam ni akanamasa di bagasan nguluna. Tuhan asimaroham. Ia but ma akan mangarsaki ibana. Sayuka ma pamerengan na, simalolong na, marnida habalgomu, natupabui parsaulihon zaladayon na sida. Asimaroham. Sa sesa madusa nami, sa tamahami habor ni paspasum, di bagasan Kristus Jesus, martangiak kami. Amen. Taparadi may deta, laos tapasahat mapiliat ta, tujulo.
jolma lumuni rohani di bata rohita jolma. Ay sa Panginoon lumisan, bintang di nahulubi, sumandangi hagong ako na dirohatai. Asa nga po di bata, asa medame madijoma, lumuni rohani di bata dohita joma. Tuhan Yesus hadongua na disuruh debata ngapasah sudah dosa di dolok Golgota. Asa ngapuni di bata, asa medame madijoma, lumuni rohani di bata dohita joma. Sai sondani narohaku, awe Tuhan Yesus asa dohota maruri di hatu bumi. Asa ngapuni di bata, asa medame madijoma, lumuni rohani di bata dohita joma. Diamuak ka manami nanami naeng masuhat tama ulaw na bedia adorang so tamasuhi ulaw na bedia beberapa hal pasahaton nami do informasi parjulo ditiki rohi taan non magjalo ulaw na bediyay na maredde saima song leader hita hohom mahitaro obartu pangator ni petugas an norro dung tajalo rotii dohot angguri unang pola di paima jolo selesai langsung ma di parsaulihon dung tajalo taringot tu parroni naronot tu julu parjulu man non selesai parhalado dungian non akka amanami na di juluun di sima hamu amang rope hamian non tu julu ate duk selesai akka amatta na di juluun kainata na di juluun siya naman no dimulai parjuluro siyan habirang dungi berarut tu son
nakok tugijang perpuri mahitan non nadi toruon. Songonima pangaturhon ni ima ulaun nabedia. Duksi nanonon borhak do paditatan non tugijang laho melayani perjamuan kudus di san. Alanita parade marohata maddohoti ulaun nabediaun maredde mahita. Yesus namamu dosani Dame ni debatana sumurung sian saluhuk na roha, ima mangaramoti ati-ati muna doho rohamuna, marhite-hite Kristus Jesus. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, amanami na di banua gijang, asiroham topot mahami na pungudison, adorang hupangak kami anon perpadanan na badiai. Lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami, pargugui mahami matsuadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, say taiti rohanami asalam malunguk kami tu banua gijang, asa say masihol hami pay may mahok karoon ni Tuhan Jesus. Amen. Hita akka naong pinarhamaul ni debata. Itasakap don waing nang mangaton perpadanan na badiyay. Di bahenita tibang majumulo manang natao hita marulaw na badiya. Asa unak ko na uhum manangise siyak kitaon. Ay holan na uduk roha jala na manolosoli roha na ala ni pabahenan na nasature. Jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasasani dosa na pinatupan ni Tuhan Jesus, ido na tao mangaton perpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaw na badiya, unang bedi uluy sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siya ni, tung gotapok kamu mahosom dohot lati ni roha, alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus nang mati, jala naong mula mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di baheni tatak kasima jolorohat tabi, jala alusi hamu ma sukus-sukunon, jong-jong ma nanaing maddohoti ulaw na badiya. Di parhatuturohamdo halak pardosa ho sian hatutubum dohot alani pangolosim di patik debata molo di parhatuturohamdo dokma ulo
namarsak doroham ala dosami, jala dipanggil doroham neng malua ho nuaik siad dosam, molo songoni didok roham dokma olo. Di parhatu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon pangulu perdosa. Ibana nang mati dohok mula mangulu humokopo mamorosan jalamane sa dosam. Molo songoni di parhatu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham lateni roha doho tosom ni roha. Akup ni olo doho mardingkat do talak na mangarsaki ho. Jalana olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Atong tapaw dukbe marohatta. Jalata tapoti masudi dosatta. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay jujut hulaw si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balas sononmu tu hami hobbar tu pabahinan nami. Alay alani gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nelehon mo humokopami. Alani i ubay na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudirusa nami. Jalehon tod di perbedia tu hami. Asam margugu hami. Mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na ho Bartulomo ni roham. Saliling di tanood dopi hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jalan na manguas di asi ni rohan ni debata. Say sahat matu hamu. Nahi na porsyaon muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung nga sesa sa luhut dosa muna. Marhiti-hiti guar ni debata ama. Dohot anak. Dohot tod di parbadia. Amen ali ama nami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu. Say Roma harazonmu. Say saut malumo ni roham di banutungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami salon hangulu at siapari. Sisa madosa nami. Songon panesa nami dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unag kami tugihon tubang ujunan. Palua mahami siyan pangago. Ayaw na puna harajaon. Do tagugoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Hudul manamu. Maredde mahita. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lao padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borongin nai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate, dungi di ponggoli mai. Di parlehon matuak kasisyan na huhut ma didok. Jalo hamuma jalapangan ma. Dagik kudoy na nilehon tua matian humokop pamu. Bahek kamu ma songoni bahen parningotan muna diaho.
dong sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dong didok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon para na baru maun marhite-hite mudarho nanu sehon humokop pamu bahen hasasani dosa saya baik kamu masongoni bahen parnengotan muna diahu. Atong Roma hamu nung ngaradi sudi ida jala day hamuma dengan bahasa ni debata